Putihan, putihan. Nangkaning hamu pertanyaan 5 juta. Alai ala adong tambahan personil mangendehon, tambahan ma 1 juta nai. Molo i bisik-bisik nami na doa amang Silaen, alana kompak doa doa tamanta. Sude nang asa langsung do desa, langsung ditulis so. Baen ma disi, na utak geologi nang baen ma disi 6 juta ma ba. Amang Siregar. Ahu na hubereng di meja on adong ma tiga kepala rumah tangga. Tapi hari dulu ya. Amang, tokin nai saja pernah mengita borak. Bukan berarti pengurangan ini, bukan. Nah, ya, ada di kolam. Jadi banjir kolam i, nol paretna, i do amang dison. Jadi molo halak santabi amang botak, berarti rata-rata botak orang sukses do. Alana molo botak imana, ndang tung ibaen molo adong partangguran manang adong pamukulan dison. Berarti orang bandel. Tapi ini kita bersih, orang baik. Baen amang. Apalagi molo lagi mangkatani udah dia kosong na barbar. Unang i torgodi, eda i torgodi. Jadi ahu na dohonna Malvinas Lawak Batak. Biasana molo ahu so pake wig, pake rok, pake BH, pas manera buru-buru. Alai, alai, pake ma jo. Ba, songon on ma penampilanku. Jadi molo dibereng hamu buku on, na kebetulan bulan-bulan on musim hujan. Jadi adong dison kolam, asa unang banjir, hubaen ma paretna. I do i. Sada muse, hubaihut-ihut nangkaningan songon na lungun rohangku tabaen acara on untuk penggalangan dana. Dalam arti kata, asa adong manuhor laho tempat untuk beribadah. Jadi molo holan i tapingkiri, ulala ingkon leanonta do rohanta, boha ma asa boi tarsingkop. Nga maila hita di Kota Bogor on, adong dope na songon on kejadian. Jadi mangontrak-ngontrak dope na tano na lo sude. Jadi ahu pos rohangku, apalagi udah nga dison ro do, sampean molo ndang berhasil do on, termasuk gagal nama seumur hidup. Sude Indonesia nga hudalani masalah pesta gereja, penggalangan dana, sude singkop do hubaen. Ndang alani kegiatanku, mungkin talenta na sian ahu, nilai Tuhan i. Pos rohangku, molo hubaen on trik na songon dia pe, ingkon sipanolopi do pamaen angke. Amin. Alana adong do hata mandokkon, martamba-tamba do pasu-pasu di angka jolma na mangalehon rohana di angka ulaon partondion. Jadi asa ro pasu-pasu i tu hamu. Lehon hamu ma rohamuna, asa boi singkop songon na tapasinta ni rohanta. Sai na marjamita ma ate. Ate amang praeses, amang pandita resort. Jadi mauliate dohononku tu amang Situmorang. Amang on do donganku na tukar pikiran, wah, amang, dapotmuna do tiket songon dia do, amang. Hape nga sanga ujalo panjang. Kan bukti pe nang lawa, amang. Mana hubaen inisiatif, amang, undur ho ma pesta i. Asa boi ahu dohot. Alani na rohangku satu kegagalan molo pala ndang dapot ahu tiket. Ndang manang tu ari di bandara. Godang do mambaen surat tugas, alai adong do na gagal. Puji Tuhan, adong disi tentara mananda ahu. Bah, tu dia ho Malvinas, naeng tu Bogor. Ndang pola patunjuk surat tugas, minta masuk, masuk, baen na nani, tarima, lolos ma. Kalau lolos ahu, telepon ma, lolos do amang, ningku ma. Pamana lolos. Jadi, sada lagu dulu. Oh. Adong do huboto, taringot tu ina, alani haporseaon na togu, taringot tu parmingguon. Inanta on na janda. Holan sada do boruna. Iya. Sihohot jala mangkirim do inanta on, boruna on ingkon pandita helana. Hape ndang saut. Molo ndang boi pandita, guru huria pe taona, guru huria pe ndang saut. Hape ro ma na manopot boruna on, Sebalikna halak Silom, goarna si Ponidi. Ibana pestana pas ari Minggu. Ro ma nian parjabu ni inanta on. Inanta on parminggu do. Eda, ai ndang laho ho mamereng pesta ni boru, Mang. Ndang adong borungku, eda. Mate pe taho, ndang hutanda i. Ala ni kecewaan inanta on. Nah, dung sataon berkembang biak ma boruna on. Oh, berkembang biak. Artina rupani, eda, tubu ma pahompu. Ro ma, eda. Ai ndang laho, ai nga tubu pahompum. Nga hudok tu ho, eda, nga hutanda i, ndang borungku, mate pe taho. Alai sepanjang umur, dung 20 taon, mate ma boruna. Ro ma parjabuna on, eda, ai ndang laho, ai nga marujung ngolu borungku. Tangis ma inanta on. Imana eda, na saleleng on tu parsuari na borungku i. Alai nga marujung ngolu imana, patuduhononku paboa Jesus Kristus pagodang-godangkon i. Laho ma anakna. Molo halak Muslim kan satongkin do on, tapol leleng on. Holan anakna on nama na imana, barang na bona tu dia. Pintor ro ma anakna on tong. Tor ro na tor on. Udah datang mamanya. Mangkatai ma anakna. Taba ho, Ustaz, buka masuk. Bapak-bapak, ibu-ibu. Ibu-ibu, bapak-bapak. Yang remaja, yang dewasa, untuk pendapat guru, juga laka-laka jalu, gimana? Aku lagi gandum dari Sriwijaya ini. Kok tangis enak kok. Namun, sebelum dia kita antarkan ke tempatnya pasatongkinan itu, saya akan menyanyikan sebuah lagu. Tapi demi haporseaon kalian dengan haporseaonku, dari kalianlah kata-katanya, dari akulah notnya, inna ma. Sangkap i ma hata-hatana, sian inanta on ma notna. Coba bos es. Oh. Loas ahu asa laho. Mina igi, apa igi, mari ma lahir batin, la ilaha illallah. Jadi, sebelum lari kita tu penggalangan dana, tanpa kekuatan Tuhan, manang kuaso ni Debata, ndang punya arti dison. Yakin do annon, tong udah aku dapat tano dana. Dison do hubereng halak inang, boru bapa, orang dison muse anggota DPR, angka parhepeng do dison. Ai so na boi muna mate hepeng. Oh. Margogo ho do. Horas ma di hita. Molo ise na diresapi lagu i, martudu jo. Dibuat jo. Ai dia anggota DPR nangkaning? Ai dia amang i? Amang, boi pe hamuna anggota legislatif, ulala ndang na cita-citamuna i mulai sian dakdanak. Na spontan do i, di masa nuaeng on, adong predikatmuna, adong situasi mendukung, alai sebagai halak Kristen. I do, malak nama tong. Tong na dibutuhon ni Tuhan. Baen hamuna jo asa mangihut sude, alana hamu adong layak. Jadi maksudhu disi, gabe piga hamu tingki di amang? Oh. Dapet pinggan. Unang jualan, alana di bagasan goar ni Ama, Anak dohot Tondi Porbadia, 3 juta ma sasak hamu, amang. Kami tu kami, amang. Ison ate hubereng halak inang boru Bakong. Bakong banyak kok, kan, namanya. Butinang, Butinang. Nangkaning hamu pertanyaan 5 juta. Alai alana adong tambah personil mangendehon, tambahenna ma 1 juta nai. Molo bisik-bisik nami na do amang Silaen, alana kompak do ahu dohot amanta. Sude nang asa langsung do disa, langsung ditulis. Baen ma disi, na utak geologi nang, baen ma disi 6 juta ma ba. Halo? Ala amang DPR na nunga de. Alai hubereng na 3 juta ke amang DPR ke. Hubereng saja nyung inang on. Siara hema melini do be. Tambahen ma 1 juta nai amang de. Alana boti hubereng ni maranak marboru. Tambahen amang ma tu amang DPR nangkaningan 1 juta nai. Dalam nama Yesus. Nang boti tolokan nai. Horas amang. Baju siapa sih? Apa yang tardungdungan sirumona boasa salahmu eda? Kau salahmu sama itu? Aja apa ya? DJ Manurung. Nah, DJ itu apa teh? Ada DJ Manurung. Putih nang. Putih mana berang? Tang na pola isi barang. Alai nengkon do nian hita dison paparbaen sude. Asa anggiat na ro dison sude berbuat, sude dibereng Tuhan i do hita mangadopi rohana. Baen inang ma sadia sadia. 1 juta. Terus. Putih kolokku hasian. Jala mangelokku ma di borongki. Asa sonang roha. Amang Hasibuan. Amang Siregar. Ahu na hubereng di meja on adong ma tiga kepala rumah tangga. Tapi hari dulu dah. Amang, tokin nai saja pernah mahita botak. Bukan berarti pengurangan ini, bukan. Nah, ya ada dison kolam. Jadi banjir kolam i, no, paretna, i do amang dison. Jadi molo halak santabi amang botak, berarti rata-rata botak orang sukses do. Alana molo botak imana, ndang tung baenonna molo adong partangguran manang adong pamukulan dison. Berarti orang bandel. Tapi ini kita bersih, orang baik. Baen amang. Apalagi molo lagi mangkatai dakdanak, kosong na tamba. Unang i torgodi, eda, i torgodi. Anggo songon i, so tinggal pokon udah sehingga itu. 3 juta sian amang, apa nama? Siregar, boru Sihite. 3 juta. Boru Sihite. Anggo tu amang on ninna songon na iperlombollang ahu, songon dia do ninna rohana. I do? Nang pe songon i do, baen ma. Aduh, alai nani. Alai nani. I do rohangku, anggo pe bagas ma rohangku. Baen amang ma. Sintua Manalu 1 juta. Sintua Manalu 1 juta. Alai molo hubereng Indonesia muna on, mereka ini adalah merupakan keluarga yang masih muda, ganteng, dan ibu itu juga cantik.